Petta. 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 Paaka. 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 Anta. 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 Feed. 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 Tegund. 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 Keisari. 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 Meðaltal. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Herra. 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 Veltu. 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 Beita. Beita. Baka. Baka. Enda. Enda. Fýtu. Fýtu. Tegund. Tegund. Keisari. Keisari. Meðaltal. Meðaltal. Benda til. Benda til. Herra. Herra. Veltu. Veltu. Eyðileggja. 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 Sal. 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 Mikið. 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 Leikhús. Leikhús. Leikhús.
Leikhús. Bókasafn. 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 Ís. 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 Hált. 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 Lúa. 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 Samúð. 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 Ein leið. Ein leið. Ein leið. Ein leið. Eyðileggja. Eyðileggja. Sal. Sal. Mikið. Mikið. Leikhús. Leikhús. Bókasafn. Bókasafn. Ís. Ís. Hált. Hált. Lúa. Lúa. Samúð. Samúð. Ein leið. Ein leið. Umönnun. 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 Allen. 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 Mutmaila. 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 Góðgerðarstarf. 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 Samskipti. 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 Snjallt. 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 Skrifstofa. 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 Ski. Ski.
Ski. Ski. Vlug. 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 Dalur. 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 Umönnun. Umönnun. Alinn. Alinn. Mótmæla. Mótmæla. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Samskipti. Samskipti. Snjallt. Snjallt. Skrifstofa. Skrifstofa. Ský. Ský. Flug. Flug. Dalur. Dalur. Sjúklingur. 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 Bjóða. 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 Banka. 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 Leið. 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 Sjálfstæði. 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 Verski. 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 Meðan. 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 Hverfa. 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 Andaðu. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Sjúklingur. Sjúklingur. Bjóða. Bjóða. Banka.
Banka. Leið. Leið. Sjálfstæði. Sjálfstæði. Verski. Verski. Meðan. Meðan. Hverfa. Hverfa. Andaðu. Andaðu. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Aska. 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 Leiðtogi. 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 Nema. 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 Fjórðungur. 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 Tungumál. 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 Eigandi. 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 Fara. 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 Stutt. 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 Cross. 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 Ákveða. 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 Aska. Aska. Leiðtogi. Leiðtogi. Nema. Nema. Fjórðungur. Fjórðungur. Tungumál. Tungumál. Eigandi. Eigandi. Fara. Fara. Stutt. Stutt. Cross. Cross. Ákveða. Ákveða.
Speill. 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 Setning. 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 Elskaðir. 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 Sjó. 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 Ljúga. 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 Vissulega. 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 Heill. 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 Átt. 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 Flugvél. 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 Pita. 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 Speill. Speill. Setning. Setning. Elskaðir. Elskaðir. Sjó. Sjó. Ljúga. Ljúga. Vissulega. Vissulega. Heill. Heill. Átt. Átt. Flugvél. Flugvél. Bíta. Bíta. Fangelsi. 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 Vestur. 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 Fagna. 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 Bátur. Bátur. Bátur.
Bátur. Brútt. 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 Dýrmætur. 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 Hjarta. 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 Vináttu. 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 Byggir. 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 Hringrás. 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 Fangelsi. Fangelsi. Vestur. Vestur. Fagna. Fagna. Bátur. Bátur. Brútt. Brútt. Dýrmætur. Dýrmætur. Hjarta. Hjarta. Vináttu. Vináttu. Byggir. Byggir. Hringrás. Hringrás. Leiða. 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 Inni. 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 Stöð. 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 Lögfræðingur. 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 Ráðgáta. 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 Hvergi. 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 Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Námskeið. Námskeið.
Námskeið. Námskeið. Verkfall. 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 Mæla. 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 Leiða. Leiða. Inni. Inni. Stöð. Stöð. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Ráðgáta. Ráðgáta. Hvergi. Hvergi. Bankaðu á. Bankaðu á. Námskeið. Námskeið. Verkfall. Verkfall. Mæla. Mæla. Dagatal. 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 Stela. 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 Heiðursmaður. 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 Fallara. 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 Endurnotkun. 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 Vegna. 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 Lest. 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 Hliðið. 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 Berg. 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 Vaskur. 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 Dagatal. Dagatal. Stela. Stela. Heiðursmaður.
Heiðursmaður. Fallara. Fallara. Endurnotkun. Endurnotkun. Vegna. Vegna. Lest. Lest. Hliðið. Hliðið. Vaskur. Vaskur. Alltaf. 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 Öld. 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 Hraður. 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 Sterkan. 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 Leifa. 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 Skrýmsli. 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 Ryðja. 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 Heiðarlegur. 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 Vandræði. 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 Hátíð. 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 Alltaf. Alltaf. Öld. Öld. Hraður. Hraður. Sterkan. Sterkan. Leifa. Leifa. Skrýmsli. Skrýmsli. Ryðja. Ryðja. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Vandræði. Vandræði. Hátíð. Hátíð.
Fylgja. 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 Tilraun. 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 Avenue. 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 Yarda. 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 Neita. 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 Strax. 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 Mála. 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 Aðdáandi. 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 Skin. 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 Tól. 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 Fylgja. Fylgja. Tilraun. Tilraun. Avenue. Avenue. Jarða. Jarða. Neita. Neita. Strax. Strax. Mála. Mála. Aðdáandi. Aðdáandi. Skin. Skin. Tól. Tól. Breiður. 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 Höfuðborg. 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 Núverandi. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar.
Nú þegar. Gjöf. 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 Halda. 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 Sauðfé. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Austur. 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 Erfitt. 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 Breiður. Breiður. Höfuðborg. Höfuðborg. Núverandi. Núverandi. Nú þegar. Nú þegar. Gjöf. Gjöf. Halda. Halda. Sauðfé. Sauðfé. Í gegnum. Í gegnum. Austur. Austur. Erfitt. Erfitt. Þögn. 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 Hraði. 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 Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Hjálm. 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 Pop. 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 Flóð. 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 Menning. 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 Framtíð. Framtíð.
Framtíð. Framtíð. Vetur. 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 Sími. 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 Þögn. Þögn. Hraði. Hraði. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Hjálm. Hjálm. Popp. Popp. Flóð. Flóð. Menning. Menning. Framtíð. Framtíð. Vetur. Vetur. Sími. Sími. Spilla. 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 Fest. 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 Svipað. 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 Vekkur. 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 Flugmaður. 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 Frjósum. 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 Milljónir. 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 Myndarlegur. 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 Staðrengt. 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 Forn. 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 Spilla. Spilla. Fest. Fest. Svipað.
Svipað. Vekkur. Vekkur. Flugmaður. Flugmaður. Frjósum. Frjósum. Milljónir. Milljónir. Myndarlegur. Myndarlegur. Staðreynd. Staðreynd. Forn. Forn. Hreyfing. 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 Jarðskjálfti. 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 Langt. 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 Átak. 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 Hilsa. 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 Klassískur. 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 Múrsteinn. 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 Keppni. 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 Hitastig. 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 Svindla. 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 Hreyfing. Hreyfing. Jarðskjálfti. Jarðskjálfti. Langt. Langt. Átak. Átak. Hilsa. Hilsa. Klassískur. Klassískur. Múrsteinn. Múrsteinn. Keppni. Keppni. Hitastig. Hitastig. Svindla. Svindla.
Turn. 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 Uppgötva. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Reglulega. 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 Baðherbergi. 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 Tré. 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 Veðurfar. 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 Meiða. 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 Tapa. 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 Jörð. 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 Turn. Turn. Uppgötva. Uppgötva. Annað hvort. Annað hvort. Reglulega. Reglulega. Baðherbergi. Baðherbergi. Tré. Tré. Veðurfar. Veðurfar. Meiða. Meiða. Tapa. Tapa. Jörð. Jörð. Fótbolti. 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 Olusk. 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 Övund. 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 Mataræði. Mataræði. Mataræði.
Mataræði. Þó. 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 Hækka. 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 Heila. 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 Skýstla. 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 Skyndilega. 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 Belti. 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 Fótbolti. Fótbolti. Ósk. Ósk. Öfund. Öfund. Mataræði. Mataræði. Þó. Þó. Hækka. Hækka. Heila. Heila. Skýstla. Skýstla. Skyndilega. Skyndilega. Belti. Belti. Heiðarleiki. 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 Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Þótt. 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 Hrópa. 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 Varla. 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 Uppspretta. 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 Klíantur. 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 Byrja. Byrja.
Byrja. Byrja. Tímaritið. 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 Ljótt. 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 Heiðarleiki. Heiðarleiki. Áhrifamikill. Áhrifamikill. Þótt. Þótt. Hrópa. Hrópa. Varla. Varla. Uppspretta. Uppspretta. Glíantur. Glíantur. Byrja. Byrja. Tímaritið. Tímaritið. Ljótt. Ljótt. Frekar. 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 Ótrúlegt. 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 Setningu. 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 Þungur. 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 Demantur. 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 Vindur. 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 Munur. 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 Því. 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 Auka. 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 Röð. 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 Frekar. Frekar. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Setningu.
Setningu. Þungur. Þungur. Demantur. Demantur. Vindur. Vindur. Munur. Munur. Því. Því. Auka. Auka. Röð. Röð. Skemmtun. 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 Reiðufé. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Uppskeru. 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 Hestur. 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 Mistakast. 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 Skipulag. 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 Flugvöllur. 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 Tækni. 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 Orsök. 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 Skemmtun. Skemmtun. Reiðufé. Reiðufé. Íttu á. Íttu á. Uppskeru. Uppskeru. Hestur. Hestur. Mistakast. Mistakast. Skipulag. Skipulag. Flugvöllur. Flugvöllur. Tækni. Tækni. Orsök. Orsök.
Endurvinna. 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 Telja. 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 Bjarla. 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 Bambus. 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 Trommur. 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 Vængur. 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 Sovandi. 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 Fortjald. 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 Titill. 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 Stormur. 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 Endurvinna. Endurvinna. Telja. Telja. Bjarla. Bjarla. Bambus. Bambus. Trommur. Trommur. Vængur. Vængur. Sofandi. Sofandi. Fortjald. Fortjald. Titill. Titill. Stormur. Stormur. Hægur. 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 Flytjanlegur. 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 Kostnaður. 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 Önd. Önd. Önd.
Önd. Á. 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 Keira. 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 Virðast. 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 Tökling. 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 Leiðari. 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 Þjálfari. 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 Hægur. Hægur. Flytjanlegur. Flytjanlegur. Kostnaður. Kostnaður. Önd. Önd. Á. Á. Keyra. Keyra. Virðast. Virðast. Tökling. Tökling. Leiðari. Leiðari. Þjálfari. Þjálfari. Guð. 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 Raflaða. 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 Athöfn. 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 Grár. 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 Dómi. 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 Fáir. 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 Heppni. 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 Gráðugur. Gráðugur.
Gráðugur. Gráðugur. Meðal. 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 Aðskilja. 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 Guð. Guð. Raflaða. Raflaða. Athöfn. Athöfn. Grár. Grár. Dómi. Dómi. Fáir. Fáir. Heppni. Heppni. Gráðugur. Gráðugur. Meðal. Meðal. Aðskilja. Aðskilja. Bragð. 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 Bráðna. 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 Byssu. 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 Kaffihús. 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 Vel. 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 Strand. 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 Píramída. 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 Búast. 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 Busta. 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 Gröf. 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 Bráð. Bráð. Bráðna. Bráðna. Byssu.
Peixe. Cafarros. Cafarros. Vel. Vel. Strand. Strand. Píramída. Píramída. Búast. Búast. Busta. Busta. Gröf. Gröf. Mynd. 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 Alþjóðlegt. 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 Gera. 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 Verða. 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 Kex. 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 Heil. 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 Einfalt. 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 Póstkort. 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 Árstíð. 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 Skoðun. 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 Mynd. Mynd. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Gera. Gera. Verða. Verða. Kex. Kex. Heil. Heil. Einfalt. Einfalt. Póstkort. Póstkort. Árstíð. Árstíð. Skoðun. Skoðun.
Til. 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 Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Stíl. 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 Skíði. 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 Skáldskapur. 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 Visku. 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 Sjastniðin. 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 Draugur. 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 Saga. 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 Menga. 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 Til. Til. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Stíl. Stíl. Skíði. Skíði. Skáldskapur. Skáldskapur. Visku. Visku. Sjastniðin. Sjastniðin. Draugur. Draugur. Saga. Saga. Menga. Menga. Half. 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 Svan. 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 Grínisti. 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 Almennt. Almennt. Almennt.
Almennt. Síðan. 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 Armur. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Silfur. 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 Framkvæma. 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 Stigi. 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 Haf. Haf. Svan. Svan. Grínisti. Grínisti. Almennt. Almennt. Síðan. Síðan. Armur. Armur. Skiptast á. Skiptast á. Silfur. Silfur. Framkvæma. Framkvæma. Stigi. Stigi. Rólegur. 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 Ríkisborgari. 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 Mannfjöldi. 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 Framleiða. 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 Vöxtur. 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 Dýrt. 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 Mila. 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 Plausa. Plausa.
Blása. Blása. Samfélag. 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 Slys. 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 Rólegur. Rólegur. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Framleiða. Framleiða. Vöxtur. Vöxtur. Dýrt. Dýrt. Míla. Míla. Blása. Blása. Samfélag. Samfélag. Slys. Slys. Léttvæg. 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 Skrifborð. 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 Æðislegt. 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 Hörmung. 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 Athuga. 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 Flugfélag. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Metra. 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 Þakka. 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 Áhrif. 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 Léttvæg. Léttvæg. Skrifborð. Skrifborð. Æðislegt.
Æðislegt. Hörmung. Hörmung. Athuga. Athuga. Flugfélag. Flugfélag. Halda áfram. Halda áfram. Metra. Metra. Þakka. Þakka. Árið. Árið. Álfur. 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 Erlendis. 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 Flucht. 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 Trua. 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 Vinna. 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 Björt. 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 Alvöru. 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 Krukku. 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 Formi. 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 Blöytur. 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 Álfur. Álfur. Erlendis. Erlendis. Fljótt. Fljótt. Trúa. Trúa. Vinna. Vinna. Björt. Björt. Alvöru. Alvöru. Krukku. Krukku. Formi. Formi. Blöytur. Blöytur.
Fjársjóður. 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 Píanóleikari. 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 Ásamt. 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 Leiðtogafundi. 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 Klárt. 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 Rött. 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 Þunglindi. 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 Kór. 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 Suðurhluta. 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 Fjársjóður. Fjársjóður. Píanóleikari. Píanóleikari. Ásamt. Ásamt. Leiðtogafundi. Leiðtogafundi. Klárt. Klárt. Sent. Sent. Rött. Rött. Þunglindi. Þunglindi. Kór. Kór. Suðurhluta. Suðurhluta. Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Aftur. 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 Fylla. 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 Hótel. Hótel. Hótel.
Hotel. Flut. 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 Utsini. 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 Fauna. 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 Saiti. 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 Thiover. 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 Stichtu. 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 Hér að neðan. Hér að neðan. Aftur. Aftur. Fylla. Fylla. Hótel. Hótel. Hlut. Hlut. Útsýni. Útsýni. Fána. Fána. Sæti. Sæti. Þjófur. Þjófur. Styttu. Styttu. Mið. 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 Undra. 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 Dómari. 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 Norður. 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 Ráðlerkja. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Fullkomin. Fullkomin.
Fullkomin. Fullkomin. Tilgangur. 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 Máttur. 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 Mið. Mið. Undra. Undra. Dómari. Dómari. Norður. Norður. Ráðlerkja. Ráðlerkja. Átta sig á. Átta sig á. Fyrir utan. Fyrir utan. Fullkomin. Fullkomin. Tilgangur. Tilgangur. Máttur. Máttur. Sérstakt. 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 Bundin. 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 Kjúklingur. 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 Gleðinlegur. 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 Reynsla. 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 Umslag. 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 Gras. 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 Kerfi. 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 Rigning. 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 Fyrirgefa. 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 Sérstakt. Sérstakt. Bundin. Bundin. Kjúklingur.
Kjúklingur. Gleðinlegur. Gleðinlegur. Reynsla. Reynsla. Umslag. Umslag. Gras. Gras. Kerfi. Kerfi. Rigning. Rigning. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Aðgerð. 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 Vísindaleg. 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 Skipstjóri. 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 Sannarlega. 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 Bakari. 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 Rust. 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 Gangstétt. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Frelsi. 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 Útlendingur. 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 Aðgerð. Aðgerð. Vísindaleg. Vísindaleg. Skipstjóri. Skipstjóri. Sannarlega. Sannarlega. Bakari. Bakari. Rust. Rust. Gangstétt. Gangstétt. Í uppnámi. Í uppnámi. Frelsi. Frelsi. Útlendingur. Útlendingur.
Lána. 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 Pennavinur. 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 Stríð. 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 Manna. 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 Renum. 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 Umferð. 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 Skemmtilega. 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 Ennþá. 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 Stúdíó. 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 Borga. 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 Lána. Lána. Pennavinur. Pennavinur. Stríð. Stríð. Manna. Manna. Renum. Renum. Umferð. Umferð. Skemmtilega. Skemmtilega. Ennþá. Ennþá. Stúdíó. Stúdíó. Borga. Borga. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Þakk. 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 Hlutfall. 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 Óhreint. Óhreint. Óhreint.
Óhreint. Vista. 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 Tífa. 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 Einmana. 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 Borgarstjóri. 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 Skipun. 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 Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Þakk. Þakk. Hlutfall. Hlutfall. Óhreint. Óhreint. Vista. Vista. Dýfa. Dýfa. Einmana. Einmana. Borgarstjóri. Borgarstjóri. Skipun. Skipun. Skammast sín. Skammast sín. Mínus. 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 Fjarlægð. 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 Biðja. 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 Ytri. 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 Meðlimur. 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 Ræðu. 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 Gosið. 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 Brenna. Brenna.
Brenna. Brenna. Ita. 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 Hefðbundin. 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 Mínus. Mínus. Fjarlægð. Fjarlægð. Biðja. Biðja. Ytri. Ytri. Meðlimur. Meðlimur. Ræðu. Ræðu. Gosið. Gosið. Brenna. Brenna. Íta. Íta. Hefðbundin. Hefðbundin. Keðja. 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 Orka. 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 Skófur. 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 Kvöldmatur. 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 Efni. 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 KM. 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 Diva. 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 Hoppa. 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 Blindur. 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 Tefja. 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 Keðja. Keðja. Orka. Orka. Skófur.
Skófur. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Efni. Efni. KM. KM. Diva. Diva. Hoppa. Hoppa. Blindur. Blindur. Tefja. Tefja. Hvorki. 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 Þreyttur. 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 Útskýra. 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 Lágt. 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 Kennari. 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 Heimurinn. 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 Segura. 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 Fota. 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 Borð. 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 Frí. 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 Hvorki. Hvorki. Þreyttur. Þreyttur. Útskýra. Útskýra. Lágt. Lágt. Kennari. Kennari. Heimurinn. Heimurinn. Sigura. Sigura. Þota. Þota. Borð. Borð. Frí. Frí.
Bekkjarfélagi. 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 Gler. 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 Hugur. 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 Prósent. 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 Tónlistarmaður. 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 Svæði. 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 Kenna. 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 Festi. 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 Niðurstaða. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Bekkjarfélagi. Bekkjarfélagi. Gler. Gler. Hugur. Hugur. Prósent. Prósent. Tónlistarmaður. Tónlistarmaður. Svæði. Svæði. Kenna. Kenna. Festi. Festi. Niðurstaða. Niðurstaða. Í staðinn. Í staðinn.